Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama, ang araw mo ay tiyak magiging okay. Kapag BicolNet TV ang kaagapay, serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay, sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
views and opinions Dahil expressed by the nakamukan makari. host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo asin riparo. Serbisyo asin riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos barhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Albay. Maray na aga, tabi, bulkang mayon. Magandang umaga po, Pading Nico Basas, Ma'am Helen Grace Pelyura, kay Ma'am Rika Listana, good morning, happy Friday po. Si Pading Nico watching dyan sa patrol base, Suok, Sipukot, Camarines Sur. Good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Kung aldaw kita nin Biyernes, Fly Day.
taon 2020. Sabayan nindon sa indong lingkod. Sarang oras kita 7 to 8. Mag-uristoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apoy raman po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. January 9. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Yan. Siyempre naman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Ini po ang tugon ko sa indong. Pagirumdum ko tabi sa indong. Diyan sa may mga okasyon. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung kakamong magduman, pag day po kamo imbitado, makasupog tabi iyan. Siguradong lilibak-libakon man sa nakamo. Pag nagduman kamo na day kamo imbitado, ha? Saro pantugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan sa muya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya man sana po nakakaaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman na aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiyang mi tabi kami, Lord. Pakigiyang mo tabi kami, Lord. At samuyang mga agigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord. Marupok. Nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi, si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Ma'am Raquel, Sir Max Biron, ang sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live! Ngunyan pong Friday! January 9, 2026. Siyempre, diyan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi yan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sarabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress sa mga panahon po tabing arog kaini. Ala, sige. Good morning tabi sa mga nakatutok na sa tuya. Biyernes na tabi tulos. Madali unso saron si manata. So mga estudyante, kalalaog pa sa nakasuod saron si mana duwa sa nang aldaw so klase.
Ay nako, dahil yan kang share line, di po sa may parting Bicol region. Yo, good morning tabi sa mga taga Sipukot. Yan sa area po ni Pading Nico. Mabuhay ka mo, ingat po tabi ka mo dyan. Biyernes na po. Medyo makulimlim naman ngunyan ng sa tuyang kaagahon ano. Makuarog kasudma na amay pa sa natabi Ma'am Helen Gray aka Tak. Aga pa sa nakasudma, nagluwas na si Haring Araw. Ngunyan medyo data naman na si Rip. Parehas kang Daragang Magayon. Si Daragang Magayon ngunyan nakatago naman sa mga alapaap. Yo. Pero padagos ang Daroy-doy King Laba. Yo. Pagkabanggi pertian na paghiling-hiling ano. Dakul ang mga na-attract naman ng mga turista. Kaya pagarog kaya na nagtutuga ang bulkan, kadakol na mga bisita, mga turista ang yaon digdi sa probinsya kang Albay. May iba nga ni dyan na gusto talagang magraniduman sa bulkan ano. Dahil po ka mo magibukarog kayan, tadadara ko pun ka mo dyan kan sa tuya mga otoridad. Bawal po. Kaya nga ni pinababata na sa mga naka-star dyan sa 6 kilometer permanent danger zone, delikado. Pero ang ibabaga ano, mga ibang turista pagarog kan, gusto nang ganindang sumakat pa dyan. Dahil tabi ka mo kayan. Bata yan, dahil minaaragi pati yan. Bako man dyan sa mga agihan talaga. Minarolusot. Sana dahil kiarog kan. Yo, dahil may magpasaway. Duman lang ka mo sa mga designadong pwede ka mong maghiling. May distansya. Batay lingon man. Lalo na pagkabanggi tabi Tak. Perte yun maghiling gari so may nagsusupay na nagbabagang dahil mo masabutan. Yo, perte yun paghiling-ilingon. Pero makatakot, delikado. Sabi ni Ma'am Raquel, good morning tabi Sir Mox, ngunyan lang kita nahiling. Iyo, mata ito, ngunyan mo sana ako nahiling. Ano nangyari? Hiling mo na yan. Uy, piyesta palan ngunyan kang Puong Nazareno, ano? Piyesta palan ngunyan kang Puong Jesus Nazareno. Ngunyan so translasyon, ano? O nagpo na kasubagong alas 5:58 ali dyan sa Quirino Grandstand. Milyon-milyon na mga deboto naman ayaon dyan. Kasudma, grabe baga ano, sa mga pila duman sa pahalik sa Puong Nazareno, talagang dakulon man ang mga deboto ano. Kaining Puong Nazareno, Jesus Nazareno. Ngunyan pala ng kapiestahan, ano, Pitsa 9. Kaya kadakol na tao dyan sa Quiapo. Yo. Kay ihadang Kathleen Belica Dumantay, good morning. Yan. Yun yan. Kadakol man talagang mga deboto dyan, ano, maski na nga ni sa mga din nagkakalakaw, mga naghihirilang, may mga panata dyan kay Jesus Puong Nazareno. Riyaon dyan. Talagang minatsaraga, ano, may mga nagkakaderismayo, ta siyempre alabaw ng pila. Ano nangyari digdi? Ano nangyari sa satuyang live? Ano nangyari? Ano nangyari sa napahit ini? Naputol kita digdi sa ibong. Ngata naputol kita digdi sa ibong. Naputol kita su live tadig di sa ibong. Ano nangyari? Nakabalik na tabi kita. Paki-iling daw tabi, baby love. Nung natamili malipot-lipot si Baby Love dahil na naghiro. Baby Love!
Baby love! Ay, lingo na yan. Ano da? Kabalik na kita? May problema ang signal sa internet. Ay, napangyari sa kinabanadi. Oh, sige. Nakabalik na kita. O anan mga reparo tango niya na Biyernes? O kasud matabi mga tugang nagbisita si DSWD Secretary Rex Gatchalian. Nagbisita po digdi sa probinsya kang Albay. So mga nagkakaperang evacuation center pinagbisita. Yo, sabay man panaunin mga relief food packs. Deman po sa mga tugag niya to na mga apektado po kining pag-alboruto kang bulkang mayon. So mga nasa laog ini kang 6 kilometer permanent danger zone. Puga-puga. Kadakol ngunyan ang mga ayuda. Para duman sa mga yan naman magka-orori na naman ka mo. Gari kaya gusto ko naman nga mag-bakwit. Yan tabing mga bakwit na yan so mga naka-staran dyan sa 6 kilometer permanent danger zone. Dahil nga yatada ko lang tigtataw duma. Kompleto. Pay ang direktiba dakan sa tuyang presidente mga tugang na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sabi ni Secretary Gatchalian, walang magugutom na pamilya o kaya komunidad na apektado databi kang pag-alboruto kang bulkan mayon. Suportado kang national government so sa tuyang mga bakwit. Yo, may priniposisyon na nga ni bagang mga food pack good for 15 days. At aday tabaraman kung hanggang pirang bulan ini mag-alboruto si bulkag mayon. Yo, yan tabi mga tugang suganap kasudma naglibot sa mga evacuation center. Pig sa siguro tabi mga tugang na handa ang sa tuyang gobyerno nasyonal na tabangan ang sa tuyang mga apektadong mga kababayan na mga apektado kining pag-alboruto kang bulkan mayon maski ngaya ipautob pa itong extended 7 to 8 kilometer extended. You know? Kayang-kaya ngayon kang sa tuyang gobyerno. Yo. So yan tabi ang asigurar ni Secretary Rex Gatchalian kasudma. Pero ngunya na nasa 6 kilometer permanent danger zone pa sana, kayang-kaya. Yo. No problem pa. Yo. Yaon dabi daan tabang kan sa tuyang national government. Sige. So mga yaon dyan sa Trino Gradsan, sa mga deboto kang sa tuyang Poong Jesus Nazareno, iringat po kamo ha. Iringat-ingat po kita. Sige. Alas 7 di 15. Alas 7:15. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, aramon ta muna ang tabi mga tugang mga kabayanan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kwanta mo na linya kang pag-asa. Nasa linya na ang pag-asa. Sige, aramon ta muna ha ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pag-asa, good morning tabi, Pag-asa. Good morning, Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Shear line pa rin ang nakakaapekto sa silangang bahagi ng Southern Luzon. Samantalang sa natitirang bahagi ng Luzon ay amihan pa rin ang nakakaapekto at nagdudulot pa rin ito ng maulang panahon sa malaking bahagi ng bansa o sa malaking bahagi ng Luzon at malamig na panahon sa malaking bahagi ng ating landmass. Samantalang yung easterlies nakakaapekto din sa natitirang bahagi ng ating bansa. Itong mga weather systems na ito ay
nagdudulot po ng mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi po ng ating kalupaan. At sa ngayon, wala naman po tayong bagyo na minomonitor sa loob ng ating area of responsibility. Sa loob ng 2 hanggang sa 3 araw ay wala tayong inaasahang mabubuo na LPA o bagyo sa loob ng ating area of responsibility. Gayunpaman, patuloy na magantabay sa magiging update ho ng Pag-asa sakaling magkaroon ho ng significant changes. Sa pagtayo ng ating panahon, magiging maulat pa rin ang halos maghapon na mga light to moderate rains o katamtaman hanggang sa kung minsan ay malakas na mga pag-ulan dito po sa Bicol Region at Northern Samar. Yan ay dulot po ng shear line. Ito po yung salubungan ng hangin from the northeast at yung hangin po na galing sa silangang bahagi ng bansa. Samantala, dahil naman sa amihan, magdudulot din ng maulap na papawirin at mga pag-ulan dito po sa Aurora, Quezon Province, sa Bulacan, Laguna at maging sa Rizal Province. So sa mga kababayan natin dyan, huwag kong kalimutang magdala ng payong bilang mga pananggalang sa ulan. Samantala, yung amihan din patuloy magdudulot ng mahihinang pag-ulan. Maulap na papawirin at mahihinang pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, maging dito po sa Kamaynilaan at dito po sa natitirang bahagi pa ng Calabarzon area o Calabarzon Region. Asahan natin ang maulap na papawirin at may tsansa po ng mahihinang pag-ulan anytime of the day. Kaya't kung saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag kong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Samantala sa Ilocos Region at natitirang bahagi ng Central Luzon, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at tsansa lamang ho ng isolated o pulupulong mahihinang mga pag-ulan dahil naman sa amihan. Sapat tayo ng ating temperatura sa Metro Manila 23 to 29, 14 to 21 sa Baguio City, 22 to 29 sa Lawag, 19 to 26 sa Tuguegarao, 23 to 29 sa Legazpi City at 21 to 27 degrees Celsius naman po sa Tagaytay. So malamig pa rin lalong-lalo na po sa mga highlands o sa uplands kung saan ay inaasahan natin ang patuloy na pagbaba ng temperatura sa mga susunod na araw. Samantala dito nga po sa natitirang bahagi ng Eastern Visayas, asahan pa rin natin ang maulap na papawirin at mataas po na tsansa ng mga pag-ulan dahil po yan sa epekto ng easterlies. Samantala sa natitirang bahagi pa ng bansa, so dito sa natitirang bahagi ng Visayas, sa buong Mindanao, maging dito sa Mimaropa Region, asahan din natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na panahon. Ibig sabihin, generally ay fair weather naman po, liban sa mga daglian at mga isolated na cases ng dagliang pag-ulan o mga localized thunderstorms. Usually naglalas po yan from 5 minutes up to 1 hour. At sa kasalukuyan, wala nga po tayong bagyo na minomonitor sa loob ng ating area of responsibility. Kaugnay dyan, meron pa rin po tayong gale warning na nakataas ngayon sa ilang bahagi po ng ating baybaying dagat, is particular ho dito sa Ilocos Norte at ilang bahagi ng Ilocos Sur. Dahil po yan sa epekto pa rin ng amihan o northeast monsoon. Yung surge niya o yung hangin na galing po o dulot nitong amihan ay nagdudulot ng maalon hanggang sa napakaalong kondisyon ng karagatan doon. Kaya abiso natin sa ating mga kababayan doon, huwag kong kalimutang magdala o huwag kong kalimutan na mag-ingat, especially yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat dahil magiging maalon hanggang sa napakaalon ng kondisyon ng karagatan. Ang sunrise natin for today is 6:24 in the morning at mamaya ay lulubog ang araw sa ganap na alas 5:43 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata, tapos Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Share line pa man giraray. Digdi sa may parting Bicol Region. Kaya pasiguro sa natabi Sir Javier Bunsa. Permisa na magpasiguro kipanangga sa oran. Ang panahon ngunya na di, ang alas 5 madiklumon pa. Alas 5 madiklumon pa. Pag alas 6 madiklum pa. Kaya sa mga estudyanteng may ang klase, adi,
nagluluwas sa saindan mga harong, madiklong patabi. Kaya ingat po. Yo. Ang alas 5, ang alas 6 ngunyan, madiklong pa. O pagkahapon naman, ang alas 5 nin hapon, madiklom naman. Masalawig ang banggi kaysa aldaw. Pag-arab kanin mga panahon. Kaya napapasubran turog ta. Sige sa ng tururog. Sobra ka ngaya sa katurog. Sobra ka sa katurog, kulang ka sa pirot. Sobra ka ngaya sa katurog, kulang ka sa pirot. Alas 7:21 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sida. Madalion sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory, ha? MBY Dormitory, your home away from home. Siyempre si Madam Maylin, salamat. Ingat po, ohayo gozaimasu. Siringman mga tugang, ang programa nga nidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo ng Bagong Malinaw. Yaon man dyan si ABC President Cap Art Abela. And syempre mga tugang, daraman po sa tuya ang programang ini kang Best Coffee Green. Best Coffee Green, 6-in-1 complete mix. 6-in-1 complete coffee mix. Ayan po ang Best Coffee Green. Pwerte yan na pag-propon. Manyan tabing malipot-lipotan panahon. Best Coffee Green. Fight na kamo dyan. Ayan tabi mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Alas 7:24 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time day po mag-arali, mabalik po ang programa. Makalipas lang po kay ni. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-aral. Kaibang ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makkuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Alas sige tabi mga tugang, balik po kita digdi sa programa alas 7:26 na. Yan sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi, kay dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man, ang oras niyan daraman po sa tuyan ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila, asin kang Best Coffee Green 6-in-1 Complete Coffee Mix. Yan ang Best Coffee tabi, Sir Mac. Yo. Balik po mga tugang nga sa indong lingkod. Ako mapogiraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes, Fly Day. Pitsa 9 na kita kang January, Enero 9, 2026. Kaya ano patabi pigalata, Sir Dick Damaso, good morning. Toro, diretso na kita! Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi mga tugang, ta 27 minutos na lipas ang 7 o'clock in the morning. Kumusta? Biyernes na tabi kita, Sir Max. Kumusta dyan sa imong area? Gari malang lipot na dyan, gari grabe na ang lipot dyan sa Canada. Digdi nga ni sa Pilipinas, biyo na nagjarakit sa tuyang mga kababayan, o lalo na dyan sa imong area. Pero gusto kong kan mga malipot na lugar ko ta na, kaya lang narin man daw kita makapasiring dyan tabi, Sir Max. Maray na sa nangaya dyan sa Pilipinas, dyan ka sa nangaya. Maurag nga dyan, dyan sa Pilipinas, may mga libre pa dyan na mahagad ka sa mga pagtaraning mo. Digdi, wara. Dyan nga sa kataning mo, pwede ka maghagad ki ubos kamuti. Mga gulayon. Pag nahiling mo sa kataning mong igwa ki mga gulay-gulayon, pwede kang makahagad. Digdi, wara. Mandigdi, paano mandigdi nga magturubok ngayon magulayon ng taon, ngayon puros yelo. Okay. Sige, milyon-milyon tabi mga tugang na mga Pilipino naman ang nagsasabay ngunyan sa piyesta o kapiestahan po kan sa tuyang mahal na puong Jesus Nazareno. Diyan sa Grandstand, diyan sa Quirino Grandstand ngunyan. Poon diyan su translasyon. Kan sa tuyang puong Nazareno. So dakul ang mga nagpapanata dyan. Nata daw iyan grabe talaga. May mga pigbililibot naman bagakaan sa mga puro probinsya, pero replika man sa na ito. Ang original talaga suyaon dyan ang sa Quiapo, o kaya pahalik sa puong Nazareno kasuudma hanggang Kasubanggi. Talagang pigdadayo, talagang tigpipilahan, o maski na nga ni may mga podkeni, may mga namamati, o di nagtsatsaga tabi nagtutubod sinda na pag nakahadok sinda sa puong Nazareno, may himala tabi na narereceive sinda sa indang mga kahagadan, sa indang sadiri, sa indang mga kapamilya, o may mga himala. Talagang mahiling tama ng may mga deboto talaga na nagtutubod talaga, na talagang natatabangan sindakan sa tuyang puong Nazareno. So tayo man ang magkaroon ang tao dyan kung dahil talaga kundi magkaroon kayo ng translasyon baga, mahiling ta na naman dyan so mga daing disiplina
Ta na tigbabawal duman na magsangkay duman sa andas. O pigpipiririt ng ganda magsarangkay duman sa andas. So iyan, minsan mabubuisit na kita kasi bako naman yan so pagtubod. Alata daw yan ta, tipipirit ng ganda na sumangkay duman. May mga nagkaka-turungtungan, may mga nagkaka-iripit, may mga nagkaka-derismayo, tapay ngurag nga tao, pata dyan sa ting pag mainit, init iyalo na pagdalang tao. So iringat sa natabi, iringat tabi ang pagtubod yaon niyan dyan, yaon kita dyan. Pero sa lugar ta, asin isat itama ta. So dahil may mga diskwido, so dahil may mga aksidente tabi, Sir Max Biron. Ta may mga kanya-kanya baga kitang pagtubod. Dahil kita dyan nakikilabot sa mga pagtubod kan sa tuyang kapwa, tigrespeto tatabi yan. Kaya ingat na sa natabi, ingat na sa natabi, Sir Ryan Linaresas, ang sakuyang idol. Good morning tabi. Diyan sa Police Regional Training Center. Diyan tabi sa Camp General Simeon Ula. So busy man ngunyan sa mga kapulisan. Apira kan suya on duman sa Quiapo. Sa mga kapulisan taman digdi sa probinsya kang Albay. Pigbaranga-banga yaon dyan sa iba sa mga evacuation center. At iba man so nakadeploy sa evacuation center, iba man so mga nakadeploy digdi sa mga police station. Tadyan sa evacuation center, 24/7 man ang duty kan sa tuyang mga kapulisan. Igo dyan ki mga piglag na WCPD. Ito bagang mga kapulisan na iyon man ang in charge duman sa mga kaakian, sa mga kababaihan. Tabata dyan baga sa evacuation center si Ryan, aralo-alo baga dyan. Aralo-alo. Maski na nga ni arog kayan, medyo masalumot pa rin ang buhay mo dyan sa mga evacuation center. Bari lamang kung ang evacuation center, kung tigsararo ka mong kwarto, sa sarong kwarto, pero ang pamilya iya. Ang nagiging parang divider sa naninda dyan, mga kurkurtina. Kurkurtina sana. So dahil mo man pwedeng ngayang sulok ka duman sa sarong kwarto, tadakulan mga bakwit. Kundi may mga ibang munisipyo, mga tugang na dito so may saro sa ng pamilya, ginubatan ba yon? O daraga siguro daraga ba o ginubatan? May sarusan ng pamilya sa sarong munisipyo ang nakalaog duman sa 6 km permanent danger zone. Ang sabi nga ni Governor Noel Rosal na i-check in ta na sa nangaya dyan sa mga hotel. So sarong pamilya man sa nangaya. Di wow. Itan maurag. Sarong pamilya sana. Sa dito sa sarong pamilya sana, daraga ba yun? Sa Legazpi dahil mangki bakwit, iyon may pinakadakol ang tabako and malilipot. Sa inito so may saro sana, papachoy, pa-check in una sana databi sa hotel. Paurag, kung duman sinda sa hotel, mga pirambulan, ayos na baga. Duman ka sa hotel, kain tulog ka lang, aircon ka pa, tapos may swimming pool pa so may swimming pool si aircon, may swimming pool pa so hotel. Ay perte. Kung itong sarong pamilyang ito, pamilya ito ni Papa Choy, dawa ngaya perang bulan, perang taon pa magtuga ang bulkan. Tugot na ngaya ako, basta ngaya sa hotel ako ngaya i-evacuate. Yan tabi mga tugang. So Legazpi dahil man ki pigbakwit, pig-clear na pala niyan. Bali, so mga naka-star dyan sa laog kang 6 km permanent danger zone, pig-relocate na. Ang problema na lang, ining nagkakapir ang munisipyo. Tayo na bagayan, so pigsasabing long-term na solusyon sa mga problema tadigdi pag nag-alborot ang bulkan mayon na dapat ko ta nangon yan, tabi Papa Choy, tapirang bisis na nagtutuga yan.
medyo nagkakairidad na nga ni kita, iyo manggiraray, may mga pigi-ibakwar man giraray. Iyo. So sa tabako kaya ang problema, iba ang kaso kan tabako. Kasi susarong barangay sa tabako tabi Papatchoy, nakalaog ng GAD sa 6 km permanent danger zone. Nasa laog ng GAD kang 6 km permanent danger zone, susarong barangay. O di, pag hinali mo na ito, halimbawa ngayon Ma'am Gina, Malagueño, Cavite, pag hinali mo ito duman, ngayon, haliun ta na ngayon yung barangay, buraon ta na. Sa madaling sabi, tunawon ta, buraon ta ngayon yung barangay na inidigdi. Sa laog kang 6 km permanent danger zone. May proseso pala iyan. At ang paglagbaga kisarong barangay, pigpapaagi iyan sa batas. May batas kayan eh. Paano ngayon namuk na ining sarong barangay na ini? May batas po yan. And ang pagtanggal man po kayan, may batas man. Taday man pwede ilag mo itong sarong barangay na ito, ilag mo sa sarong barangay, magiging duwa na ang barangay duman sa linagan mo. Kung halimbawa ngayon itong barangay duman na nasa loob kang 6 km permanent danger zone, ilag mo duman sa sarong barangay, taduman mo irelokar, duman mo na paistaron, di magiging duwa na duman ang barangay. Magiging duwa duman ang barangay captain. Tapos igwaman ki mga opisyalis sa barangay nitong idadara duman. Dahil man yan tabi pwede. So dahil yan tabi pwede, kaya may proseso. May proseso kay puan ki national law na hahaliw nitong barangay na ito duman. Tapos ililipat kung saan may proseso. Talagang madugo-dugo, kaya bako pasil-pasil na basta-basta mo sana ito mahahali duman itong sarong barangay diyan sa tabako, na basta mo sana ito mapahali duman sa loob kang 6 km permanent danger zone. So iba na tinawan ki relocation ang kasunduan pa lang kan sa tuyang gobyerno. Pag ngayon nag-alburuto ang bulkan, sa inda ito, so relocation. Sa inda ito, ngunya pag nag-alburuto ang bulkan, duman sila ma-restart pansamantala. Kasi pigtugutan man databi, Idol Jan Competente, good morning. Pigtugutan man kan sa tuyang gobyerno na magbalik duman pag normal subulkan, tayaon duman so hanap buhay. Duman nagtataranom sinda, duman ang hanap buhay ninda. Takundig di sinda mag-star sa pig-designar, pig-tao sa indang relocation kan sa tuyang gobyerno. Matitigbak ngaya kami duman. Ura man kami duman kihanap buhay. Kaya nagbabalik sinda duman sa laog kang 6 km permanent danger zone. Tayaon duman so sa indang hanap buhay. Yugon mo yan. Kaya dipisil. Dipisil tabi, Papadan Rosales. Kaya ngunyan dyan sa Hiraya Manawari, kadakol ngunyan dyan na tawo, nadagdagan so tawo dyan, yaon dyan so mga taga barangay Buwang. Yaon dyan. Yaon dyan tabi sa Hiraya Manawari Evacuation Center. So mga pigbaba dyan sa syudad kang Tabaco, o dyan sa nagkakapirang barangay na laugpok sa 6 km permanent danger zone. Kasud ma, Papadan, naundig di sa albay kaya si DSWD Secretary Rex Gatchalian. Pinadarakan sa tuyang presidente pipagpariparo kang sitwasyon digdi po sa probinsya kang Albay. Ang direktiba databi mga tugang kan sa tuyang presidente na si Bongbong Marcos Jr. kay DSWD Secretary Rex Gatchalian para tiyakin na malaman ang mga pangangailangan ng mga lokal na pamahalaan pagdating sa pagresponde sa epekto ng bulkang Mayon. So nakipag-meeting baga kasudma kay Governor Noel Rosal, sa mga congressman tadigdi sa area, sa mga alkalde,
na sakop po, apektado po kang bulkan mayon. Ang direktiba databi kan sa tuyang presidente na tiyaking walang pamilyang magugutom dahil po sa sakunang ini. Yo? O dahil databi kay may magugutom. Ha? Ang direktiba kan sa tuyang presidente. So, sabi di mga tugang, ugnay niyo inihayag ng kalihim ng o kaya ipinahayag ng kalihim na nakahanda ang 155 food packs sa regional warehouse sa Bicol para sa mga displaced families, lalo na po kung itaas pa sa alert level 4 ang bulkan. O nakapreposisyon na databi so 155,000 food packs. Yaw na dyan sa DSWD region. So igwa pa databi kay 100,000 karagdagan food packs na inaasahang maabot o darating mula sa iba't ibang repacking center sa buong bansa upang tiyakin o kaya upang matiyak na walang magiging kakulangan sa supply kang pagkain para po sa mga mamamayan. So nakahanda databi ang mga non-food packs item, ang camping materials, supply ng mga malinig pong tubig, mga malinis sa tubig at iba pang pangunahing pangangailangan ng mga evacuation center. Yan tabi mga tugang, ang pag-asigurar kang sa tuyang gobyerno sa paagi po ni DSWD Secretary Rex Gatchalian. Walang magugutom. Walang magugutom na mga bakwit sa mga apektado databi kaning bulkan. Daiki may magugutom tabastante tabi. Ang supply kan sa tuyang mga pagkaon hali databi dyan sa DSWD. Sabi digdi kasudma ni Secretary Gatchalian tabi, Sir Willie Nobora, Ma'am Janet Castelo, Papa Dan Rosales, na maski na databi itaas sa alert level 4 kasi yun ay yung pig-abangan tabaka ngaya itaas pa ang alert level 4 di ma-extend hanggang 7 to 8 extended danger zone, lalong malubo ang mga dadarahon sa mga evacuation center. Nakahanda databian sa tuyang national government para magtabang sa satuyang provincial government kang albay asin mga munisipyo. O tabata bagang ngunyan Sir Willie Nobura, nagbabarayadan pa sa nangunyan kan mga buwis, uyan sa mga munisipyo bagahiling nga po nindo dyan. Ego dyan kipig papautob ngunyan na so business one-stop shop o kaya boss. Tanganing mapadali sa mga pagbayad, ma-renew kan sa imong mga business permit, gabos-gabos na, maburuwis na naman kita. Renew digdi, renew duman, bayad kang budgeni, bayad kang sa tuyang buwis sa daga. Yaon dyan ka boss. Di nagbabarayad pa sa nakita. Kaya kaipuhan talaga ang taban kan sa tuyang national government. Taili nga dugay na minapun pa sa naan taon, minapun pa sa nang taon 2026. Bata kita bagadig di sa Bicol, ang kadakla na mga disaster ining sa tuyang mga kalamidad minaabot pag bermans na, pagabot sa last quarter. Titamaan na kita king mga makukusog na bagyo, o kaya dapat pasiguruhon kan sa tuyang mga LGU na daytulos maubos ang sa tuyang mga pundo na gagamiton ta sa pagresponde kaining mga kalamidad. Bako? So kung halimbawa arog kay ni, digdi pa sana sa pag-alburuto kang bulkang mayon, kung pirang bulan man ini, maubos na tulos so budget para sa
pod kay ni sa budget para digi sa mga pod kay ni kalamidad. Paano na kita pag-abot duman sa may bare months na pigtatamaan kita kay mga bagyo? Di dahil na kitang pundo. Ha? Nga na kita kay ni pag-abot duman sa last quarter. O kaya ngunyan kaipuhan tabi talaga na matabangan kita kan sa tuyang national government and pig-asigurar man iyan. Ha? Ang DSWD secretary sa paagi kan sa tuyang presidente, na ang sabi mga tugang, no problem, maski itaas, maski isakat pa sa alert level 4 o kaya alert level 5 ining sa tuyang bulkan mayon, di kayang-kayang masusteniran and kayang-kayang tabangan kan sa tuyang national government. Serbisyo asin reparo. O di sa mga yaon dyan sa evacuation tabi, dyan sa mga evacuation center tabi, mga tugang, Ma'am Mona Lisa Rialobit, di gari may nauuri, gari nga gusto ko naman magbakwit, Sir Willie, tao yugo-yugon man kumpleto, ay may 15 days na gari ngunyan sindang itinao na food packs, good for 15 days. Di, ang gigibon mo sa natabi, Sir Willie, dyan sa evacuation center, kain tulog, subong, pakasubong, katurog, yun saan ang gigibuhon mo dyan, gari ka dyan so, pigpapakao na urig. Igwa kasi supply, may supply kang pagkaon. Apwera yan yan mga nasa national government, sa gobyerno pa sana yan. Dakul pang maarabot dyan sa mga pribado. Aram tanaman sana pag-arog kayo ng nagiging bareta kita sa national, international, minaarabot dyan ang mga tabang. Minaarabot dyan. Halimbawa, mapadara so arog kayo ni, uning kaya, padaran tagay sa mga bakwit naman kay mga corn beef, mga dilata. Dahil man tabi nito pagtukala kay sardinas. Speaking of sardinas, perti sardinas susira ako kasabanggi. Sardinas. Perti piling mo na yan. Iyo sunada ko pun sira, Sir Willie. Wala ako kinadakop na sira kasud, manadakop ko baga so naglaog sa lata. Bako. O rimati baga. So iyan, magayon pagyaon ka dyan sa evacuation center, may mga magjajaran, mga organization, may magpapakaon, may manglilibre, may mananaoki mga arog kaya okay sa mga bakwit. Ano nga yung okay? Abnormal ang samuyang buhay digdi, pero dakul ang mga dakul sa mga nag-aayuda. Kaya lang pag-iaon ka dyan, dahil mo man talaga ma-enjoy ang buhay mo dyan ang sarong kwarto, pera ka mong pamilya. Ang ang sa imong gari divide, excuse me po, gari ang divider mo dyan, mga kurkurtina sana. Paano kayan kung halimbawa sukataning mo na pamilya maribok, may aki, mangiturog ka man niya ka. Maray kong tigsararo ngayang kwarto, sarong pamilya, sarong kwarto ka mo. Gari baga sa hotel, gari so apod kini, so ngaya condominium, gari sa hotel, sarong kwarto, sarong pamilya. Ayan ang maura, may sadiri ka mong lutuan, may sadiri ka mong CR, o gabos. Pero dyan sa evacuation center, nako, manguntinwar ka. Paano ngaya kung ngaya nag-iwal sa mag-agawom? Nagpapangkalan nga sumagagaw. Ay nako. Yan. So dahil maaraman kung pirang bulan ini. Si Daragang Magayon pag minapasali mananggan. Pero pagkabanggi magari, nagdadaros dos permi. Magayon pagkabanggi para digdi sa may parting first district. Apon digdi sa Malilipot, Tabako, Malinaw Tiwi, dahil taman nahiling, dahil taman nababana ang pagkabanggi, kung ano na nangyayari sa bulkan. Diyan ka dyan sa may parting Santo Domingo, dyan sa may parting Legazpi, Padang, magayunon dyan, magayunon dyan,
Magayon nun ang view dyan kang bulkan. Kaya lang, sa mga motorista tabi palan. Pag nagpapadalagan ka mo kan sa indong mga bihikulo, dahil ka mo magparatangad-tangad dyan sa bulkan. Kung mahiling ka mo, gilid nindo muna. Tabang naggiling ka mo sa bulkan, nagmamaniyo ka mo, nagkabarangga ka mo kaya. O kasudma, nagabot dyan abo sa may parting Santo Domingo, may parting Bakakay, Legazpi, Kamalig, and Daraga. May mga abo. Kasi amihan amihan, ang Paros, pasiring duman sa 3rd District. O kaya Super District, medyo perming salbado. Perming salbado sa mga arog kaya ng mga abo. Kaya ang Paros baga pasiring duman. O kaya pasiring duman sa indang abo. So ingat-ingat na sa natabi so mga yaon dyan sa evacuation center. Tsaga-tsaga sana talagang arog ka ng buhay. Pero so mga mga hayop, may problema sa mga hayop pa di. Baka iglawig lang duman sa mga nasa luwas kan 6 km permanent danger zone. Pero may mga naghiling man po gararay. Pero yaon dyan, nakataltag tabian sa tuyang mga kapulisan. Makipag-coordinar sa natabi ka mo. Tagari may mga pigpapautob man na pwedeng bisitahon. Kasi so mga arukang karabaw, baka, okay puan mo yan na pasabsabon. Kaya puan mo yan pakakanon. Tapag iginakod man duman sa daing awot, matitigbak man yan. Lalo na surig. Pag dahin nido binarog surig, maglibong ang payukan mga urig, magwiril ga yan. So yan tabi mga tugang sukaganapan kasudma, pagbisita kan sa tuyang DSWD Secretary, adigi sa Eriata, diyan sa San Antonio nagdiyan, and duman sa Barangay Buwang. Kaya riba dyan ang sa tuyang alkalde si Mayor Ray Bragais. So mga opisyalis pa kang 1st District, Riyaon Manduman, nagtarabang, panaon na tabi kang so mga food packs, na good for 15 days na da ito. Usually, good for 15 days na, igwa pa kin mga hygiene kit sa mga kaipuhan. Naitigtaw duman sa statuyang mga tugang na mga yaon po dyan sa mga evacuation center. Nahali po dyan sa 6 km permanent danger zone kan sa tuyang bulkang mayon. Serbisyo asin reparo. Ano nga yan dyan sa evacuation center nga Mr. Hulbutana? Pwede nga dyan magtagay-tagay. Hinuninin sa damdam. Pwede nga magtagay-tagay dyan. Liputon mga ngayang panahon. Garitabi day pwede. Garibawal dyan. Hindi sa natabi. Aputa daw nindo. May mga naka-duty dyan ng mga pulis. Aputa daw nindo. Po nindo ako pagaputon kayan taday ko man aram. Pero para sa kuya kung ako haputon nindo, garibawal iyan. Bawal po iyan. Magtatagay-tagay ka mo dyan sa evacuation center. Pag nagkaburuyong ka mo, parangkalan ka mo dyan. Oy, Sir Abi, may nagapot digis ako. Ano nga yan, Mr. Hulbutana? Pwede nga yan mag-taragay-tagay lamang dyan sa evacuation center? Malipot-lipot baga nga yan? Pulutan man niya kita digdita. Unit, tinauna kan DSWD, good for 15 days. Bawasan mo na ini. May nagapot digis, Sir Abi. Ano sa pag-una mo? Ako, ang pag-una ko bawal. Bawal yan. Hindi sana kung may aram si Sir Abi. Baka may aram si Sir Abi, patanta na. May nagapot kaya digdi kung pwede na magtagay-tagay dyan sa evacuation center. No. Pwede ka rin magtagay ka mo bako dyan sa evacuation center o dyan sa mga kataraning na harong. Kung may mga padi-padi ka mo, duman ka mo. Ulit nino sa evacuation center, luyong ka mo. Tapos so pag ubot mo naman sa evacuation center, mamaoy ka.
magmamaoy ka taho na muna sa harong ka. Yung gibo mo baga dati ngaya, so gibo mo baga nga duman sa harong mo. Una muna sa harong ka pa. Pagabot ito pala, di ba ko yung center, nagmaoy ka. Nangangagyat ka kay pagtarani. Bitayong gadyangan mga puli. Ay, bawal gari yan ha, bawal tabi yan mo. Deka mo ka yan. Deka mo ka yan. Tsaga-tsaga muna ka mo ko nga nagtsatsaga. Karambulan ako bawal maginaw. Maski na nga ni bawal, iling nga tabi si Rabi kan Domingo bako. Ano nga yung bawal-bawal, bato susaro badunong bagay daw. Ano nga yung bawal-bawal? Kunin na nga yung paitan eh. Nay ko po talaga buhay tayo niya di. Oy, 3 minutos tabi bago mag alas 8. Loy-loy na kita. Baka agdown pa kita kining mga bakwit na ini na magtagay-tagay. Dipisil na. Lipot-lipot baga ngaya tabi Mr. Rolbotana. Yaon kami digdi. Bawal gari tabi yan ha. Para sa kuya bawal yan. Sa pangaran po ni maestro nila doon na sa muyang GM si SM Sir Tony. Sa pangaran man tabi yan ni Madam Maylene kang MBY Dormitory, City Vice Mayor Ate Glenda Ong Mungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kay Mayor Shi Capos Bilog kang bagong malinaw, kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela. Sa Best Coffee Green 6-in-1 Complete Coffee Mix, salamat. Salamat sa kape. Ang kapartner tango niya na malipot-lipot ang panahon. Best Coffee Green 6-in-1 Complete Coffee Mix. Yo. Sa pangaran po ni Dogabos, mga tugang mga kabayan, paki-like, follow, and share na lang kan sa tuyang programa nga ni pumahiling man kang iba ha. Para na po muna sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. At yan, duman sa programa ta 10 to 11 sa programang Sutama Sana. So iba pa niya itong mga orerestorya, no? So happy weekend po sa kabos. Iringat po kita. Sa Lunes naman kita mag-iribanan digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Dumo! Arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha,
pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo.